Praise the Lord for this Sunday morning. And welcome na ko ang tanan to our worship service. May buntag and good morning. And we celebrate the presence of God in this place as we worship Him sa ato ang 5th anniversary as a church. No? Praise the Lord! Palakpakan nato atong buhing Diyos. Okay, so today we celebrate ang time nga nag-start out tapok-tapok 5 years ago during the pandemic and na-stop for a while nag-virtual ta because of kanang bawal naman ng face-to-face. Pero again, today is a day that the Lord has made. Yan, natay games, natay food later after our worship service as a commemoration of God's goodness sa matag usa. Amen ba? Amen. Ma-remember ba nato ang blessing ni God for the past 5 years sa ato ang life, sa atong family? Ang maka-remember say Amen. Amen. Isa ba naka-experience diri sa transformation ni God sa iyang life? Taasog ka mo. No? So we praise the Lord for that. Dili na tungod kay Sakua, kay Pastor Lee, dili pero tungod na kay Jesus Christ. Tungod sa Holy Spirit that is at work in our lives. So again, I welcome everyone. Atong guest, of course, si Mr. and Mrs. Bautista, si Sir Edgar and Ma'am Chona. Welcome po. And siblings. No? So praise the Lord for your time today. As well as ang atong ubang guests, I believe who would be coming. Welcome. And may this be a day nga ma-remember nato ang kamaayo ug grasya sa Ginoo sa tuwa. And may this also inspire us to move forward confident sa presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi. So I would like to take this time also to invite everyone to prepare our hearts and minds as we begin our worship service. No, invite na ko ang tanan nga manindog as we read our responsive reading. I will be reading from the book of Psalm, chapter 1, in the Cebuano translation. Bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan, umusunod sa gibuhat sa mga makasasala, o makig-abin kanila nga wala mo ila sa Dios. Sama siya sa kahoy nga nagtubo, daplit sa usa ka sapa, ug mamunga sa tingbunga, ug ang dahon niini dili malaya, sa tanan niyang buhaton siya magmalampuson. Mag-ampo kita. Ginoong Dios nga matinud-anon, mahigugmaon, gamahanan ug labaw sa tanan. Father, we glorify and we praise your name, Lord Jesus, today. Thank you, Lord God, for gathering your people to celebrate, O God, your goodness and your love for the past 5 years to us, Lord God, your people. Thank you, Lord, for your presence, for your provision, and for your grace, Lord God, nga among nasinati, nga among na-experience, O Lord. Prepare us, Lord God, today as we sing songs of praise to you. May you bless us, Lord God, as we hear your word straight from the Bible, the Word of God. And may your Holy Spirit, Lord God, remind us of your goodness and your love. Forgive us, O Lord, from the sins that we have committed against you and against, Lord God, our neighbor. Harm and danger and from sinning or causing harm and pain to our neighbors, O Lord. But may you always, Lord, may your presence always abide and journey with us. Lord, kitang tanan, thank you also for teaching us to pray, saying, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who have sinned against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom, the power and the glory forever. Amen. Amen. Let's worship the Lord. Are you all blessed? Tingnan mo katapat. You are blessed. Let's worship the Lord. Yes, Jesus!
ikaw lang ang buhay. Bisan nun sa man, bisan nun sa mang panahon, bisan nun sa mang higayon, bisan nun sa mang sitwasyon, ikaw lang ang buhay. Bisan nun sa mang panahon, bisan nun sa mang higayon, bisan nun sa mang sitwasyon, ikaw lang ang buhay. Ikaw ang nailahin pa. Oh, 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 oh. Lord, thank you, Jesus. Oh, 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 oh. Ikaw ang nailahin pa. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Ikaw ang nailahin, Ginoo. Ikaw rin. Bisan nun sa mang panahon, bisan nun sa mang higayon, bisan nun sa mang sitwasyon, ikaw na ang buhay. Bisan nun sa mang panahon, yes, Lord, this is our prayer, Lord God. Sa mang higayon, bisan nun sa mang sitwasyon, ikaw na ang buhay. Ikaw na ang buhay. Ikaw na ang buhay. Ikaw ang nailahin pa. Yes, Lord, we continue to worship you, Lord God, and lift up your name, Lord Jesus. Ikaw ra gyud, Lord God. Mga namilain simbahon, God, ikaw lang. Thank you, Lord. Ikaw lang, O Diyos, ang ihandog. Ikaw lang, O Diyos, ang paglaon ko. Kinabuhi ko, Ikaw, Ginoong Diyos. Ikaw ang tanan, Ikaw lamang, Jesus. Ikaw lang, O Diyos, ang ihandog ko. Ikaw lang, O Diyos, ang paglaong ko. Kinabuhi ko, Ikaw, Ginoong Diyos. Ikaw ang tanan, Ikaw lamang, Jesus. Salamat, O Jesus, sa pag-igong Yes, Lord God, thank you, Jesus. sa higayon, magtinud-anon ka. Ang kinabuhi ko, ihalad kanimo. Ang gugma mo, O Diyos, kinabuhi ko. Hallelujah, Jesus. Thank you, God. We praise your name. Ikaw lang, O Diyos, ang ihandog ko. Ikaw lang, O Diyos, ang paglaong ko. Kinabuhi ko, Ikaw, Ginoong Diyos. Ikaw ang tanan, Ikaw lamang, Jesus. Salamat, O
Let us continue to worship our God by giving this time, making this time a time of prayer. Let us give Him our thanksgiving for all the blessings that we have received from Him. Jesus said, 2 or 3 are gathered in my name. There I am in the midst of them. So asa mo ron, diha sa inyohang gibarugan, pasalamat ta sa Ginoo. Let us give our thanksgiving to Him. Kung naamoy mga prayer request, you pray to God. The Holy Spirit is with us today, listening to every prayer that you utter. So let us take this time and keep this time a time to pray to our Lord. Let us pray. Almighty God and Heavenly Father, we praise you and we give glory and honor to your name. Thank you, Lord, for bringing us here today to worship you. Lord, salamat sa tanan nimong kaayo sa among kinabuhi. Bisan pa, Lord, the life itself that we have, we praise you. Forgive us, O God, kung na ay mga time that we forget to thank you. Forgive us, O Lord, sa among mga sala nga nabuhat nga wala nakapahimuot sa imo. Have mercy on us always. We thank you, Lord, for your protection every day. We thank you, Lord, for your presence wherever we go. And today, Lord, as we celebrate our 5th founding anniversary, we come to you, Lord, with thanksgiving in our hearts, knowing that it is you who is our master. You brought your people together from different parts of this world. They come and worship you. Thank you, Lord God, for your gracious love
shown towards us. Lord, you are the only one who knows. Madungog nimo ang mga prayers sa imong katawhan who are here today. I pray, Lord, that you hear their prayers and grant their request. Some of them, Lord, dugay na nagpray. Hantod karon, you have not answered them in the way that they would understand. I pray, Lord, that you will reveal yourself to your people. Masabtan nila, Lord, unsay imong kabubuton sa ilang kinabuhi. Salamat, O Lord, for your goodness and love. Today, Lord, as we celebrate, we ask that your Holy Spirit would be with us to guide us, open our hearts and our minds so that we can understand the message that you have for us today, and then we can apply it sa among kinabuhi. Lord, we pray for the members of this church who are suffering, who are in trouble, who are sick, wala sila kaani, tungod sa mga kakulian. We pray for them. But we are always grateful to you because your love is overflowing. We also pray for our country, Lord. Give us good leaders. Touch their hearts that instead na ang ilahang sarili ang ilang ginauna, they will think of our country. Ang kalibutan today, Lord, nagkagubot. The world is in chaos. Many parts, especially in the Middle East, grabe ang patay, grabe ang gutom, grabe ang injustice. May your angels go there, O Lord, and help the believers, the people who believe in you and trust in you. I pray for them. Thank you, O God, because of your power, that all things installed in this world has approval from you, the rulers, the authorities. So we pray again, Lord, that our country will be spared from trouble. We hope, O Lord, nga ang among mga leaders will help the people, O Lord. Around there will be peace in our country and there is unity. And as we worship you today, Lord, we pray that you will give us the joy of the Spirit. Help us to understand. Speak to us, O Lord God. Thank you for everything. May this celebration be blessed today. This is our prayer. In Jesus' name, Amen. Amen. Good morning, manglingkod ta. Napay lingkuranan diri ha. Wala ka lingkod. So today, we celebrate our 5th founding anniversary. Pagsugod nato, we started diha sa sulod. Unya, ang katong naa diri pagsugod, murag gamay na lang ang nabilin, no? Naay mga believers who come, and then because of the situation, nadala sila sa laing lugar, so layo na sila to worship. Apil na diya tong akong anak nga si Michael, na sila sa US, so di na siya maka-attend sa ato, but of course makatanaw siya sa atong recorded worship. And I also praise God kay in spite sa katong mga tao who were here pagsugod niya, wala na dili karon, and yet the Lord nagdala og tain nga mga tao, kamo ang nabilin. And we pray that we continue to grow
as believers. Amen? Ana atong himuon. And today, the message that God has given us is about the blessed servant. We can be a blessed servant if we obey what God is teaching us. Do you consider yourself the servant of God? So this message is for you. You who believe in the name of the Lord Jesus. Now, naay gitudlo si Jesus in this parable how to be a blessed servant. So, let me bring to you, to our text, akong basahon ang Luke chapter 12, verse 35 to 37. Luke chapter 12, verse 35 to 37. Be dressed, ready for service, and keep your lamps burning, like servants waiting for their master to return from a wedding banquet, so that when he comes and knocks, they can immediately open the door for him. It will be good for those servants whose master finds them watching when he comes. Truly, I tell you, he will dress himself to serve, will have them recline at the table, and will come and wait for them. May the Lord bless the reading of His holy word. I have entitled this message, The Blessed Servant. If we obey the teachings, the principles of this parable ni Jesus, you will be blessed. I am sure kita tanan gusto nato ma-bless ta. Amen? Amen. Listen carefully, i-apply nato ni sa atong kinabuhi. Because blessing of God will come kung imo ni siyang tumanon. We obey what the Lord has given us. Many believers, they listen to the Word of God, but when they go home, they leave the Word of God dito sa ilahang giatinan. Wala na nila na hinumduman. Pagka next Sunday, isa ganitong akong nakuhan. If you want to be blessed, you listen, remember it, and apply it in your lives. Mauna siya ang secret to a blessed servant. So today, we'll talk about our theme sa atong anniversary, which is ingon diri, be dressed, ready for service, and keep your lamps burning. Can we read this together, please? Be dressed, ready for service, and keep your lamps burning. Mao na ingon ni Jesus, Luke 12:35. Kung siya'y pasabot ani, what does it mean be dressed, ready for service? There are other churches na sila'y dress code. If wala ka magdamit, nga taas nga damit, dili ka pasudlon sa worship. Bawal magpantalon. Ang lalaki dapat nakaputi or nakabarong or naka-Amerikana. Mao na'y dress code, gitawag nila. Mao ba niya ang giingon ni Jesus? Actually, Jesus said this, be dressed, ready for service, keep your lamps burning. Ang atong theme today is be dressed, ready for service. Mao na ang atong 5th founding anniversary theme. So I want you to remember this. I hope kani nga memory verse
when you go home today, i-memorize ninyo. Be dressed, ready for service, keep your lamps burning. I will explain to you unsay gipasabot ni Jesus when He said this passage. But let me give you sa background kaning Luke chapter 12, because kaning Luke chapter 12 nagsugod ning pag-ingon ni Jesus, be dressed, ready for service, sa verse 35. But if you have a Bible sa inyong balay, i-review ninyo, maayo ning Luke 12. Ang sugod ani sa chapter 1, niingon si Luke sa iyang account, there were thousands of people nga nagsunod-sunod kay Jesus. Thousands. So actually na inumduman ako tong iyahang miracle of 5,000 nga gipakaon niya tong mga tao, 5,000 katao. And in this passage, ang background ani, thousands of people follow Jesus to listen to Him, and they were trampling one over the other. Nagtinulakay na. Ana, imagine the scenario. Unya, nisulti si Jesus kay pag-ingon dito, they were trampling one over the other. Sa ito pa nagtulakay ang mga tao, and Jesus said, while ana ang samo, ingon ni Jesus, beware of the yeast of the Pharisees, which is hypocrisy. Mao ni background ani. Ang first nga gitudlo ni Jesus, bantay mo sa mga tao nga hypocritic, hipokrito. Ingon siya. And he was referring to the Pharisees at that time, katong teacher sa Word of God. Kaya nga naman, nag-instigate sila sa mga tao so that magsamok ba? Magkagubot. Ingon ni Jesus, bantay mo sa mga tao nga who can cause discouragement, who can cause trouble, who can cause chaos. Bantayan niyo. They are hypocrites. Ingon siya. Mauna niyang gitudlo. Kani nga sitwasyon sa Luke 12. Unya, ang next, ingon ni Jesus, ayaw mo kadlo ka na. Do not fear about the people who can kill your body, but cannot kill your soul. But fear Him who can both kill the body and the soul in hell. Maunay mga truths nga gitudlo ni Jesus on this chapter. Bantay ta. And then hisgot siya about the parable of the rich fool. Kani siya nga chapter 12. Do you know the parable of the rich fool? Unsay kuanan na katugong dato nga daghan naman siya, kompleto naman ang iyahang mga kabtangan. Ingon din siya, I will build a bigger barn. Unya, mag-store ko dito. Store na ko tanang kayamanan dito. And then I will just relax. Sana siya. Eat, drink, and be merry. Ingon tong dato. But God said to him, you fool, tonight I will require your life from you. Uban sa ato, we live as if there is no end sa atong life. There is an end. So mo na yung gina-remind ni Jesus, thousands of people, iyang gitudluan, iyang gi-remind of about who He is, ang iyahang mga ginatudlo. And then, naapo din nitong iyang gisulti sa Matthew 6:33 nga dili ta mag-worry, not to worry, but seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be added unto you. Naan ito sa Luke 12:31. Na-mention gapon niya. And so this book has a lot of principles and truth nga I encourage you, review your Bible pag uli ninyo sa balay. Luke 12. Naa siya daghang gitudlo diri. And then mauna ni atong gibasa karon. Be dressed, ready for service.
keep your lamps burning. Pag humanog sulti ni Jesus about not to worry, but seek first the kingdom of God, ni ana dayon siya, be dressed, ready for service, and keep your lamps burning. Mao na iyang message sa ato today. Unsa may meaning ani? Is he talking about uniform sa simbahan? So let us find out, ato na yung basahon, unsa ning pasabot ni Jesus when he said this. In Luke 12:35 to 37, ingon niya, the purpose atong 35, sa verse 36, Jesus said, like servants waiting for their master to return from a wedding banquet, so that when he comes and knocks, when they can immediately open the door for him. Mao din ang gusto ni Jesus nga kita tanan, we should be ready for service. Nga naman, because when he returns, abrihan dayon nato ang door for him. Because Jesus right now naman sa langit. So, the blessed servant, number one is that he waits for their master. Mao ni siya. Waits for their master. In Luke 12:37, bulahan kadtong mga sulugoon nga makaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw ug nagandam. In other words, dili ta matulog. Jesus right now is in heaven preparing a place for us. Do you believe nga when we die, we go to heaven? Jesus is preparing a place for us. And ang promise niya, He will return. Pero ingon niya, kaniniyahang sumbingay karon, this parable tells about Him going to heaven, and then wala takabalo when He will return. And He said, makulat ako, blessed are the servants who waits for their master to return. Dili ta matulog. Ka-remember rin noon ko tong security guard na mo dito sa Buwisan. Na, siyempre, ang security guard, they are paid aron magbantay. Kung ikaw ang gabayad nga, termine mo makitaan matulog, i-continue pa ba ni mo imong bayad? Karon ang bayad sa security per guard, 22,000 a month na. Today. Mao na sa, dito sa gitrabaho anak ko, ako yung gina-briefing ang guard, nga 12 hours lang. Dili mo mag 24 hours. Kay wala mo reason matulog if you work for 12 hours. So, naay one time, nikalit lang ko adto dito gabi 8 o'clock kay na stranded mi sa Samal nya wala na ko'y fuel. The following day mo ato kong Jensan, diretso ko dito sa among office. Pag abot na ko, sirado man ang sirbato ko, dugayan ni Abri, oy. Ang ni Abri kadugayan, dili ang guard. Katong driver nga nag-standby dito. Ingko asa ang guard? Ambot sir, asa to? Gireview na kong CCTV, natulog di ay. Perting tuluga, ga-short pants pa yun. Naghabol. Ukot ana, mo nang di siya kamata. Mao na ingon ni Lord, back to the parable of Jesus. What will our master feel when He comes back and we are sleeping? Wala ta naghulat sa iya ba? Ato lang siyang nalimtan nato. We continue to live our lives dire without even remembering that He is coming back for us. Mao na ingon niya, blessed
bulahan kadtong mga sulugoon nga makaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw ug nag-andam. So mao ni number one nga how to be blessed by God. Mao ni siya ra ang reason. Wait for your master. Amen? How do we wait for our master? Ato ibutang sa atong mind nga ang atong life here on earth is not forever. Kinsa may kabalo dire kanu sa siya mamatay? Wala. But you know that there is a time of death. We know that. So, do not think na you will live forever. God wants you to wait for Him. So, unsa may atong himuon, what does it mean to wait for God? Ingon man din you are blessed. You are a blessed servant of God if you wait for Him. So, unsa man atong himuon? Luke 12:37, ingon dire in English, it will be good for those servants whose master finds them watching when he comes. Truly, I tell you, he will dress himself to serve, will have them recline at the table, and will come and wait on them. Unsay reward sa Ginoo? Iyat ang pakaunon. God will be the one who will serve us. Parelax ta niya. Karon daghang tag problema. But expect the Lord sa iyang promise. If you wait upon the Lord, moabot ang time that you can relax. Ang atong mga decisions in life, dili ta mag-apura. Wait unsay instruction ni Lord. Mauna siya meaning ani. Wait upon the Lord. Dili ta magdali-dali. Because when you wait upon the Lord will serve what you need. Mauna iyang promise. At times man God, kung mag-pray ta, pangunahan na to ang Ginoo sa answer. Naatay financial need. Ibis not pray ta, Lord, help me. I need financial support. I need money today. Lain man atong prayer. Lord, touch the heart of kanisya, Lord, kay mo adto ko mangutang kong kwarta. Ayaw tudloy ang Ginoo what He will do. Pray and then wait. Mauna siya. This is what it means, wait upon the Lord. Hulat ba? Ana ang meaning ani. So, kaning be dressed, ready for service. This is not about kanang kita mo sa waiter na uniform, di ba? Wapo kay tanawon o kay naka sana necktie dire nya, kurot na dire nya, nakaputi nya, na chaliko. Mao na ang uniform sa waiter to serve you. Di ba gwapo no? But kanina ginaingon ni Jesus, be dressed. Is He talking about atong uniform sa simbahan? Sa atong tanaw na, let's proceed ta. Ingon dire, because God wants kita like servants waiting for their master to return from a wedding banquet, so that when he comes and knocks, they can immediately open the door for him. Atong basahon sa Bisaya, kita tanan. Go. Anang ulat sa pagbalik sa ilang agalon, gikan sa kumbira sa kasal, sa dihang moabot ug manuktok ang agalon, ablihan dayon sa mga sulugoon ang pulahan. God expects you that when He returns, we are ready. Mauna ang gusto ni Lord. You are a blessed servant, ingon siya. When He returns, He will find you ready. So, unsa may pasabot aning ready? What does it mean to be ready? Kaning ginasulti dinhi nga pag ana sa Ginoo, abri dayon ta sa door. This is about listening to God.
Many of us, sige tagsimba, pag gawas, kalimot na ta nga there is God. We forget to listen to the instruction of the Lord. Mao na siya nga, God wants us to live expecting Him to guide us. Mao man eh. Be attentive to His voice. Unsay ang instruction? Ang uban man gud sa ato, live like a horse, baka nang ana sa kuan. Ang guide sa Ginoo diri ka, dili maura gyud ni, ani lang yun. Naglisod-lisod ka because you need to work. Dili gyud ka kay sige lang kay unya na kay mangita gyud ko kanang gusto nako. Mao na. But God will speak to each and every one of us in different ways. But God wants you to listen and to wait so that when He comes and tells you what to do, you can immediately respond. Makalihok na ka ba? Yes, Lord. Ako ning himuon, Lord. Many of us, sigigsulti ang Ginoo, this is what you should do. Dugay kayo mo aksyon. Sige lang. Sige lang. Ugma na. Next week na. Mao na siya maka-hinder sa blessing. Because imong ginaugma-ugma ang Ginoo. God wants you na when He knocks at your door, apre na yun, yes Lord. Unsay instruction, Lord. Sige Lord, akong tumanong. That is how God wants us to react. Now, how will we know? Akong i-istorya sa inyo katong meaning atong keep your lamps burning. That is how we will know. That is how we listen to the Lord. So kaning meaning ani, God wants you to listen to Him para makareact na yun. Mao nang waiting for the Lord. Live a life of faith, knowing that God exists. Dili lang kay ang Ginoo naa sa simbahan. O bitaw, kabalo mo nga ang Christian church did not start with a building. It started with house to house because at that time, wala pa church. Ang temple was a Jewish temple. It started a Christian church. Ang mga Christians, gitawag sila nga Christians dito sa Antioch. I think ibabaw na sa Lebanon today. Diya nag-start. Then later, daghan ng Christian nag-migrate sa Rome. Dito na kay ni abot man si Apostle Paul dito. But we should live a life that God is not left diri sa atong worship. He should be with us. Pag uli na to, we remember the things that He said. Atong i-apply sa atong kinabuhi. Amen? So, ingon din the blessed servant waits for their master. How can we wait? Unsaon na to pag-wait sa atong master? Sumuni siya. Number 1, dressed, ready for service. Siya pasabutan Ingon din sa 1 Peter 5:5-6. In the same way, you who are younger, submit yourselves to your elders. All of you, clothe yourselves with humility toward one another, because God opposes the proud, but shows favor to the humble. Humble yourselves, therefore, under God's mighty hand, that He may lift you up in due time. Unsa daw ang isinina nato? Humility. So, kaning dress nga ginasulti dili ni the physical dress that we wear, ato ning kinaiya. Ang imuhang ugali, ang imong personality, mauna siya ang atong sinina in the eyes of God. Kung sa may gusto sa Ginoo, we should be humble. Dili ni, naka-remember noon ko, si katong akong anak who lives in US, si Michael, when he
Ni uli siya diri last December. Iya kong gidala sa mall. Dad, palitan ta kag t-shirt. Iya kong gipalitan katong crocodile nga t-shirt. Wala man kung maanad o mahal kayo nga t-shirt. Itong may original yun. All my life, to tell you, wala ko nagasuot og mahal nga t-shirt. Ang akong t-shirt, sukad sa una, hantod lang katong December, kay gipalitan lagi ko niya. Siya di, palitan ta ka. Kumahala ni na, kabalo mo pilang t-shirt, isa ka t-shirt, 5,000 kapin. Ang isa, ko ayun anak, makagaba na. So, sige lang ko di. Ako ning gift sa imo. Pero, kabalo ka, siyempre ako, pagsuot na ko, mura na yun kung naulaw. Uy, gipalitan maging kong duha. Kaya ingon siya, ako walag isa di, pili di. Ako wag duha iyang mami. Kel kanina, okay ning duha. Pasubo si Michael na sige, okay na, okay. But I thank him. Pero, it was a nice dress. Mahalon nga sinina. Pero the Bible is not talking about the dress nga mahal. He is talking about imong kinaiya. Your personality. Mao ni ang dress nga gusto niya. Clothe yourselves with humility. Na uban, naa na gani sa sulod sa simbahan. Actually, few people could last sa small church like this, kabalo mo nga no, because there is fellowship. Maglamanuhay, mag-amiguhay, sunod mag-utangay, sunod di na mo bayad, sunod mga hawa na manggiaway. Lain na po. Anak man na. Muna, many people prefer to attend a big church. Pag abot sa big church, dito pagit sa likod, maminaw, pagkahuman uli, ana-ana lang. Ana-ana sa mga tao. Why kaila, why laman na why amiguhay. Basta, naminaw siya. We need to learn. Kay gusto na ni Lord. If you want to be blessed, dress ready for service. Usban ang inyong mga kinaiya nga dili na mao. Mao man ang ginasulti din eh. Kanang God wants us nga kita mahiobsanon, humble. God opposes the proud but will always gives grace to the humble. Mao ni, kamo usab sa Binisaya, can we read it together? Kamo usab nga mga batan-on kinahanglan nga mutahod sa mga magulang kaninyo. Pagpaubos kamong tanan ug pag-alagad sa usag-usag kay ang kasulatan nag-ingon kontra sa Dios ang mga garbuso apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. Let me ask you, do na ba'y respetuhay sa inyong balay? Ang magulang ba mo respeto sa dili mo respeto sa mama o papa? Ang manghod ba mo respeto sa magulang? Anak ba? O basig magsigig away? Kay nga naman, ang mama o papa sige man pog away. Di manundog pud ang mga anak. Anak man na siya. Mao ni siya, actually this is what God is telling us na be dressed ready to serve. Usban ang inyong mga kinaiya nga di mao. Dapat ang manghod tudloan gyud nato ni sa balay. Ang manghod respeto sa magulang. Ang kuya o ate mao nay atong pukusan sa atong tudlo para kabalo sila mo handle sa manghod. Ana man na. Kung sa inyong relationship husband and wife, sige lang mong away, gamay bikil, whiting ka na napay uban mamuha kong plato. The worst. Dili dapat ana ang household of God. Because the household of God, ang iyag yung ingon is dapat there must be humility in the household. Na ay magpakumbaba ba? No, na ay magpaubos. Mao na siya ginasulti diri. Mao na siya
ingon sa Luke 12, basahon na to sa Bisaya, Luke 12:35. Pag andam mo, bisan unsay mudangat, baksig hugot ang inyong mga biste, o dagkuti ang inyong mga sugat. O na binisayaan. Belt, buti ba kay basi pag-abot ni Jesus, mahulog yung pantalon. Kaganahan ka, dali-dali ka. Dapat, when Jesus returns, ready ka. Wait for Jesus. That means, you listen to His instruction para you can find kung asa ka i-bless. Ang reason lang yung tinuod lang, the reason nga nung lisod ang blessing, because di man gud ta maminaw to the direction of God. God will speak to us today. Parehas sa gyapon na the same God in the past. He wants us to be blessed. So let us wait for His coming return. Ang ato, let us not live nga as if in this world lang ang life. Pagkauman, bahala na. Always be conscious that God is coming back. Wait. So, ingon din Colossians 3:12-14. Akong basahon na. Therefore, as God's chosen people, holy and dearly loved, clothe yourselves with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Bear with each other and forgive one another. If any of you has a grievance against someone, forgive as the Lord forgave you. And over all these virtues, put on love, which binds them all together in perfect unity. Naa ba ni sa inyo ha? Mao ba ni imong sinina karon ang imong kinaiya? Mao ba ni? Ask yourself. This is actually dili ni siya something na gisulti ni Jesus atong gamiton para ikaw dili ka ana. Ikaw lahi ka. This is something that you should ask yourself. I am compassionate. Am I kind? I am humble. Am I gentle? Do I have the patience to wait? Mao na atong ipangutana personal question. Because when you can answer all these things with yes, then that means ang imong sinina, you are clothed with the dress that is ready to serve. Amen? Nasabtan na to? So, naabatay Bisaya ito. So, atong basahon sa Bisaya ang Colosas 3:12-14. Let's read together. Katawhan kamo sa Dios, ibalaan o gihigugma mo niya. Busa kinahanglan nga mabati kamo ban magmaluluyon, magpapsanon, magmaaghok o magpakulibo. Pag pinalubay kamo o kunduna kamo mulo batok kang bisan kinsa kaninyo, pag pinasayloay kamo ug sama nga gipasaylo kamo sa Ginoo ug labaw ni ining tanan, idugang ang paghigugma nga maoy magbugkos sa tanan ngadto sa higpit nga panaghiusa. Doon na ba mo'y love sa inyong panimalay? Hinaya. Doon na ba mo'y love sa inyong household? Kay basig wala pa. Pagbalik ni Jesus, nagtalikdan na mo ang isa to sala na tulog. Kaya nag-away. Maulaw ta na. Di ba? Mao na gusto ni Jesus that when He returns, He will find there is love at home. Asa man dayon nato ni i-practice kani mga ginatudlo ni Jesus. Dito gyud ni nato i-practice sa atong balay. We need to learn how to love ang atong balay. We need to learn all these things. So, dapat ang mama o ang papa permi makita sa anak nga there is love. So that ang mga anak mutubo with love. Amen? Important din siya nga prinsipyo. Kaya na ay mga panimalay nga sayo pa sa buntag,
Ang mama magsugod na og rak-rak. Alam, unsa man mo dugay mo mamatagan. Asa naman ang niluto? Nganong matuhoy man tanan mo ana? Pokasugod. Kabalo mo unsay may tabo kung anaon ninyo inyong mga anak, mabugo. Ngano man, di na ganahan nagmaminaw. Sige na lang man mo kasaba. Lahi ng kasaba, lahi ng tudlo. Ang ingon sa Bible, you train your children in the way of righteousness. Dili sige yaw-yaw. Ang mga bata, wala, luoy kayo. Muna, pag-abot sa eskwelahan, di kasabot. Di naman open, mahadlok man, basig kasaban. Mag-ana lang, oh. Avoid, yaw-yawan na to ato mga anak. Avoid. Teach them. Ang mga bata po, unsa may expect ninyo kung ana ang inyong gitudlo sa mga bata, sige mo kaway sa imong bana o asawa, kunya pagkahuman kada adlaw nagayaw-yaw ka. Imagine unsang klase ang bata nga mutubo sa inyong panimalay. And that you say, Christian man ko. Dili man na mao ang gitudlo ni Jesus. Ang gitudlo ni Jesus maluluyon. Mahigugmaon. Tanan, unsa pa to? Mapahaubsanon. Maaghop, gentle. Magpaulibon. Ana ba ang inyong panimalay? Kung dili, pray to God, work along that way. Diya ka dapat padulong kay si Jesus lagi mo balik. And He wants us to find waiting for Him. To wait for Jesus means naka-dress ready to serve ta. Ang dress niya, ang atong kinaiya ba? It's not the physical dress nga mahalon, kundi ang atong kinaiya. Humble, mapayugsanon, maluluyon, compassionate, gentle, kind. Mauning ginasulti sa Bible. Unya kamo, ani ni. Ani ba inyong balay? If this is not how you live in your house, pray to God that you will live this way. Amen? Amen. Kita mga ginikanan, na naman good time mark in our mind nga kanang anak ni gay ni ulo. So gamay lang bikil, imbis kay atong i-remind, kasab-an diretso. Dapat dili. Naapod ko'y nakita nga ginikanan extreme. Nagminal dito na anak, nagsinuplada na, dili badlungon. Kunaon siya naman eh. Do not go to extreme. Ingon ang Bible, do not spare the rod, or else your children will go to hell. Na-imperno na. Pasagdan man ninyo. As servants of God, kamo parents, it is your duty nga ang inyong mga anak, inyo nang i-guide. This is what it's all about while we are waiting for Christ to return. Naatay responsibility. Kabalo mo ang after aning kanisiyang parable, nangutana si Peter kang Jesus, Lord, unsa ni nga parable? Para ni sa amo lang o para ni sa tanan? Because when Jesus talk about this, He was talking to so many people nga naminaw. Pero nangutana si Peter, unsa man ni? Is this for us only o appeal sila? Hatag dayon og example si Jesus. Ingon niya, po, another parable yung example about the master who went away, pero iyang gibinlan o kanang in charge ang iyang mga servants. These are all about servants. Para naay mo take care sa mga tao sa Ginoo. Kamo parents, God has appointed you to take care of your children. Amen? Imo ng responsibility and you take care of your children. Teach them, do the best you can. Ako, I cannot blame many of you kay bag-o lang man kabaloan eh. But now that you know, do the best you can to follow what God said. Because may ingon ka, I am a Christian, obey the Lord. And when you obey the Lord, ingon ni Lord, His master will, pagtanaw niya nga you waited for Him, He will bless you. Bulahan ang sulugoon nga nagpaabot sa Ginoo.
who waited. So mo ni mga igsuon, let us do the best we can to dress ready to serve. Mao na siya, dress ready to serve. In other words, ang atong kinaiya, usbo na to. Di ba, una ta mag-ilis, maligo biya ta. Di ba? Alang-alang, kay ligo niya, ilis ka, bagong sinina, baho, gihapon. Maligo ka to clean yourself and then you dress properly. Ana na siya. Look at yourself in the light of God's Word. And then, be dressed and ready to serve. Mao na yung meaning. Then, another one, the second point there is, his lamp is always burning. His lamp, a blessed servant keeps his lamp always burning. Gasiga permi ang iyahang kandila, ang iyang lampara. Gasiga permi. So, unsay meaning ani? What does it mean para ang imuhang lampara magsiga permi? Psalms 119 verse 105, ingon dire, your word is a lamp for my feet, a light on my path. Basahon na to sa Bisaya. Go. Ang imong pulong mao'y suga, kanang tultol kanako, mao'y kahayag sa akong agyanan. Unsa daw ang atong kahayag sa atong path? Pulong sa Word of God. Kinsa may nagbasag Bible last week? Amen. O, dagan-dagan na karon. suwabi wala. Read the Word of God because the Word of God is the light unto my path, a lamp for my feet. Mao na siya, ingon ni Lord. So, to keep your lamp always burning, make sure na you read the Word of God. Ang imong pulong mao'y suga, magtultol ka na ko, ug mao'y kahayag sa akong agyanan. So these are 5 things na how to keep your lamp burning. 5 ni, timan-an nato ni, ug ato ning buhaton. 1 is read the Word of God daily. 2 is pray every day. Mao na ingon sa 1 Thessalonians 5:17. Pray without ceasing. Continue to pray. 3 is attend church regularly. Mo-attend lang man tag church kung walay nang imbita mga tug dagat. Pero naaasa na mo atin unahon ang dagat. Next Sunday na lang, Lord, ha? Sorry, Lord. Attend church regularly kay diri man ta makapaminaw og pulong sa Ginoo. Number 4, share your testimony. The reason God answers your prayers so that na kay ika-share nga God is true sa imuhang kinabuhi. You will not doubt God. Why? Because every blessing that you receive, i-acknowledge man nimo nga gikan sa Ginoo. Kay kung dili nimo ni i-acknowledge nga gikan sa Ginoo, makalimutan nga there is God. We think that we live diri sa kalibutan kay hawd ta, kay maayo ka. We need to understand nga God is the one who made you who you are. And God wants to bless you, and God wants to improve you. Amen? Just trust in the Lord. Dili man kita ang mubag-o sa atong kaugalingon. It is God. Ang importante, i-recognize nato ang atong witness nga, Lord, help me. Mangayo tagtabang kay Lord. So number 5, celebrate the goodness of God. Today is our 5th founding anniversary. Mao ni siyang reason we are gathered, nag-prepare ta na ay mga sponsors because they are happy with the blessing of the Lord. Amen? Continue to celebrate. Dili lang sa kaning church founding anniversary, kagahapon, Valentine's Day, naghatag mo flowers sa inyong asawa? Wala. Wala daw. Wala. Kana mga ana ba? Birthday, i-greet ninyo happy birthday. Na dapat sa household of Christian. Mo greet po mo.
Wala man. Ang uban na itong mga igsuon, nagbikil sa asawa, kaisa, 20 years ago, 10 years ago, hantod ron, nagtingganay. Wala nagbulag, pero wala tingganay. Tama na, mali. Mali na. Mao na ingon mga celebrate the goodness of God. Panagsama, kalimutan ba? Kana lang atong kinabuhi, dapat na i-celebrate every day. Di ta kalimot. So, in our family, sa atong panimalay, we need to remember and celebrate birthdays, pareha na, Valentine's Day, tulo na inyong anak, upat na inyong anak, 5, alam niyo, na'y tagdan na, kay dugay naman to. Dili, anak. Keep your lights burning. Muna siya. The love for your wife, for your husband, should be burning. Mauna, dili na ito napasagdan. Ang atong gina-remember ka, tumang mali. Sa relationship, do not remember the error. Remember the good things para ma-nurture nimo ang love for one another. Amen? Naunaan na ninyo maayo mga igsuon, because as we celebrate our 5th founding anniversary, I want you to remember our theme today. Be dressed, ready for service, and keep your lamps burning. Can we read it again? Kita tanan. Be dressed, ready for service, and keep your lamps burning. Amen. Kana ang atog yung i-remember. Ang meaning na is that we always remember God, kay basig na siya isulti ba, maka-respondahin ta, or when He comes back, maka-respondahin ta. And then keep your lamps burning by continuing to read the Word of God, continue to pray, continue to attend church service, share your testimony, and then celebrate the goodness of God. So ang Ginoo mo bless sa inyong tanan, and it is my prayer na ato ning hinumduman nga prinsipyo. God bless you. Thank you, Pastor Lee. So, na-bless ba ito sa message? So, the message is about kita ready na to serve, at the same time, keeping our lamps burning. Ang atong lamp, sa unang panahon na may flashlight karon. Sa una, kung gusto ka na isuga, mga nabig ka, magpalit pa kang oil, make sure ni may oil, tama for the next 8 hours na ngit-ngit. Karon, i-switch naman mo, so wala kay readiness kailangan. Pero sa unang panahon, ang point ni Jesus Santo, magandang ta. No? We expect with a sense of anticipation for His return and coming again. So kita as believers of the Lord Jesus Christ, we celebrate our anniversary knowing and trusting nga kini ato ang church do nga nagatapos ta ang nagbugdaan ni dili tao, pero by the grace of God ang Ginoo si Jesus. So that is why we're here, that is why we're gathered. And again, there has to be service and love sa panimalay, sa ato ang respective ng mga families dire sa church. Nga ready na mo serve sa matag usa, no? Ang mga younger mo sabit sa elder, ang tanang mga magigsuon, mo respeto sila ginikanan. Kunya at the same time, keep our lamps ready, di ba? Magsimba ta, magbasag Bible, magpray, maminaw sa Ginoo. So, with that, naatay kaning wala na abira ko kandila ko man din. Kani high-tech na, di na kailangan oil. So, magkanta to sa response. At this point in time, I would like to ask the Mamak family to come in front. Okay, ang Mamak family. Okay, so para gini ato ang kanang regulation ba in our church ba nga in every anniversary namin tayo anniversary cake to remind us the faithfulness of God. May I read to you the verse here, and it's also found over there. If you declare with your mouth Jesus is Lord and believe in your heart that God raised Him from the dead, you will be saved. Amen? Amen. O
Tuba mo sa Ginoo nga, He was raised from the dead. He was resurrected. Amen. So, He is our living hope. So, I would like to ask the Mamak family to come in front. High-tech naman nila ito din, no? Palungon lang, isa ilalom. So, I would like to ask natin. Okay. So, asa man si inyong pugi na daddy? Sige. So, wala din ilang papa. Asa lang papa? So, i-blow lang siya o ng ano lang. And then, i-off lang. Is dito lang. Okay. Picture dito. Okay. So, i-off lang. So karon natay mag-share ang testimony. Testimony time. So, Maghatag og sharing. I'd like to ask Dave, Brother Dave and Christine to share their testimony of the goodness of God. So by the way, ato ko pa kaila, Dave and Christine is a newlywed couple last January 3. January 3, oy. So, please. Saan naman to? Next is coming from our young people, si RJ Manson. And then, so, pag-prepare RJ. Good morning sa tanan. Happy 5th anniversary sa tuwa. Good morning. So, karon kay mag-share mi sa amo ang testimony no. Actually wala ni kaandan og script. Pero we just want to share with you how the Lord has been good to us last year no until karon no. So, we want to share ang among testimony. Kami ni Christine, as said ni Mami, no, bago lang ninyo no, last January 3. Pero prior to January 3, daghan mig na agian no, sa leading to our marriage. So, sa mga walang kabalo, by the way, ako naman karon February, love month po, no? So, murag, siguro, i-share lang po ang among story ba? And sa mga young people, paminaw mo kay ano ni siya, tambag sa inyo. Okay, so ang amo magong story manggod, ano siya, ang akong pakuyab sa iya was, ano siya, dili siya dali. Because iya magong parents kay stricto ba. Pero ako nanapod ko na uyab before no, pero wala gid ako sila nakita nga mao na gid ba. So ang pagpangitag lifetime partner is a journey of faith to God. No? Journey gid na siya ng faith and it needs patience sa mga young people. So kung namoy mga crush no, maibog mo, dili pa na. You need to pray and discern kung siya ba yun. And so actually nagkaila mi 2017. Pero dili pa gid mi kaila na no. Nanguyab ko siya 2021. Nananghit ko siyang parents, okay? Mga young people, seryoso niya, nananghit ko siyang parents, no? Nga manguyab ko siya kay seryoso man, nananghit ko. And then, it took me 2 years, no? Bago ko niya gisugot. So, dili siya immediate kay kuan lagi yang mamagpapa gi-ensure yun nga kung sakto bagid ko nga lalaki para sa iyaha. So anang siya no. So mo po ng role sa parents naman inyong tanawon yun ko sakto bagid ning kawahanan ni. So yeah, it took me 2 years na ko siya. And then ano stricto man, so bawal na kabilang mag-date, kailangan naging kauban. So ano siya, bawal lang magtanong big sini nga kami nagduwa mga dili na siya pwede itong una kay stricto man. Pero patient lang, I prayed about it and
na-discern ako nga si Christine yun ang will ni Lord for my life. So, siya, you need to pray, you need to be patient. And then, leading to our marriage, actually, murag dili man siguro mo to, no, kayo. Pero wala, jud may enough resource, no, for the wedding. Pero, ang impression magud ni Lord sa mga is, sige, pagminyo lagi mo kay nalaman mo sa point na maminyo mo. I'm 34, siya 29. So, nanagid mi sa edad. So, wala na laing reason ba anong stop na mo. And so, we prayed about it. And, indeed, God nag-provide din siya sa among mga needs sa among wedding. And, God used many people na madayon yun ang among kasal, no? So, sa mga nagplano nga magkasal, no, just have faith in the Lord na He will provide sa tanan. No? I think tinuod man po sa na-experience atong tanan nga, the Lord will really provide for us, no? If we really trust Him. And so, isa po nga tawag gani na po i-share si Christine about sa awang relationship. Ako, in addition lang, salamat ko kay Lord kay si Dave aghatag sa kuan ni Lord. And he is truly a man after God's own heart. Si David sa Bible, he is humble and honest na siya servant leadership. Mo to ko gina-pray good kay Lord. And I never thought na siya di ito. Kay many times I rejected him, siguro mga 4 times. But he didn't, wala din siya na-give up. Sabat din. Kapoy daw siya. For 2 years, no, dili magidali, no. Dili man dali nga, for 2 years sa iyahang journey. Pero he prayed about it. Ako, nag-pray man po ko, no. Pero, wala ko nagalisa ng maayo kay Lord. Pero, gina-journey na mo to together with the Lord. I pray about Him, gano'n. And, you will know when the time is right, no, the Lord will really make it happen. So, you will know that time, the moment na you will be kanang fully surrendered na kay Lord, filled na ka with His love, God, and overflowing love. And that's the time na ihatag ni Lord. Kaya ako wala mo ko nagapangita. Before ba, first mo lang si Dave, first and last. So, mo to, blessing lang yun, no? Kana yun ang, siguro na ako, message is, mag-wait lang yun sa man, and then pray for him. Kay long term, man na siya ni mo na partner. So, ito. Praise God. I thank the Lord talaga for him. Kay ginalit ko niya kay Lord. So, mo to, thank God for alam ba yung additional na katumagong the time nga nangita ito lifetime partner na journey it with God. Ang namagod na yung mga, di ba, namagod na yung mga criteria, no? Bansa to, guwapa, dry, sexy, dato, nagagorda. Ang ako yung number 1 nga, kanang delete yun siya pwedeng, na-negotiable siya ba? Kumbaga, delete siya pwedeng, delete yun siya, o gining na sa checklist is, dapat, same yun may faith. Same values ba? Same Christian. Kaya, kung maminyo magod kang someone, tapos dilin mo same values in life, mag-conflict yun mo eventually. Manaingon sa Bible na do not be equally yoked with an unbeliever. So kung dilin mo pareha o tinuuhan, isang yun na sa reason nga nung eventually. So mo gito, gipray kay Lord no nga. Tungo na, di magiraw mo siya crush. di ganag yung gwapa man, di ba gwapa, pero pagkabalo ginawa, Christian na siya, dito yung guna crush siya. Tinawag yun. Pero love kayo na ako, hindi. Diba? And sa among ninong-ninang, hello sa inyo. And sa inyong church, thank you for supporting us and sa inyong prayers, no? And kami, nagsabot kami sa among kaminyo na
we look forward na gamiton mi sa Ginoo, no. So next week mga officers sa youth, no, mag-meeting na ninyo, no. Meeting na para sa atong youth ministry kay nag-pray gid ko nga na ko'y partner, no. So ana dayon na jud ka, no. We will be intentional with the discipleship and sa atong programs, no, sa atong youth. So thank you and God bless. Thank you, Dave and Christine. No? Isa si RJ, testimony. Okay, so good morning everyone. So God is good all the time. So kaganina halos na mention naman ni Pastor Lee ang akong testimony karon, like how do God introduce himself to me and what is the impact of nga nakailan ako siya. So okay, so I am the one who testimony na sa gikuan ni Pastor kaganina, which is tinuod dito siya. So kabalo ba mo atong anglerfish na naabot sa taas sa sea? Di ba? Nausa to siya sa TikTok. So natoy yes, pero nabalita man dito siya, ayos siya actually, di ba? Then ang nakabutan dito, gibutangan to nila sa mga tao o kanang mga words na mga thoughts, ano, quote ba? So ang nakabutan dito, too tired to give my light in the darkness to my whole life. Finally, I see the real light created by God. So, kung inyo hadyo siyang i-analyze o tarong, pwede siya ma-apply sa to human. Di ba? Because, tanan man jud ta, nagsugod ta sa muragwata kabalo sa world, di ba? Wala tay kalam-alam. Full ta ba? Full. Tanga, anak. Actually, mo dito siya because naagihan ko na naging cool, naging tanga. They said that I am smart because with honor daw, anak. But I realized na I am not fully smart kay wala pa din ako nakaila si Lord nga abin ako gatong Lord nga akong ginasimbahan dati is muna jud dito siya. Abin ako kato siya nga rebulto, muna to siya. So di ba? As you observe, it's full tanga. Kaya wala nagbasa og Bible. And actually, before po, dili ko kabalo mo basa og Bible, like, unsa na chapter, unsa na verse. So, moto. Then, I pray to God, na nako, Lord, give me a church na ma-challenge ko, maminaw, o makaila ko nimo. So, moto, that is Saturday night. Then, nagsimba pa ko ato sa chapel, then, na-mention dito, na, di ba nasa Exodus tong 10 Commandments na do not worship other gods because I am a jealous God. So mo to nagpray ko nga Lord, murag daghan nakig-doubt sa akong utok, nauna na ako nganong ing ana man, nganong ani. So mo to nagpray ko ka Lord para mawala ang doubt nako Lord, give me a church na ma-challenge ko paminaw ug makaila jud ko nimo. Wala ka nag-mention of unsa na nga religion, unsa nga church, dako or gamay. I pray na, Lord, nga makaila lang jud ta ka. So muna. Then, Sunday morning, wala jud ko plan na to musimba. Honestly. Then, my kuya woke me up. Then, he said na, G, bangon dra, musimba ta. And then, I respond immediately. Ambot lang po, nga no to. Basta naman ako, sige, muuban ko, asa na. Then, mo to, nisunod ako siya. Sa iya ha. Then, sa una man jud, to be honest, musulod ako og simbahan with my cousin para magtabi. Noon na, magtabi rami dito sa simbahan, sulod simbahan, di maminaw. And then, moto, pag, di man sa pag-compare sa address ng simbahan o sa Catholic Church, but, kuhan jud nimo ang, murag na-realize din ako, ay, murag na-compare gani nga, unsay ng similarity, unsay ng difference. Similarity is same sila og worship, which is Jesus Christ. But the difference based sa akong self is dito murag di ko ganang maminaw, di ko comfortable ba because of the doubt nga nakatatak na pud sa utok mo. Ganun anak mo na bing, anak, di ba? Then nakakuan ko diri maminaw mo ko taron niya, murag nakasabot na ko ba. And then Pastor Sam atatuyan na to na Bible study ta. Then moto, naginahinay ko, like anglerfish, di ba na siya sa
1,000 feet ata to kanalum, di ba? Then imagine nisaka siya, hinahinay ra siya saka. Kay dili man na nimo pwede bilon, di man siya si flash nga diretso saka. So murag imagine ako, mura pud ko katong anglerfish. So mo to naghinahinay kog saka hantod sa nakita nako ang real light created by God. Then actually katong 5 nga giingon ni pastor, katong gibuhat ko to tong pray, read the word of God, pray every day, attend church regularly, share your testimony, celebrate the goodness of God. So gihimo ko to siya as habit. Yes, and I encourage my youth people na ihimo ko to nyog habit. And then katong ako tang ibilin nga verse, akong ingon na po ni pastor ang Psalm 119 verse 105. Actually mo jud to siya akong first nakita pag open ako sa Bible nako, katong gihatag na Rose na Bible. Mo jud to akong first nakita nakabutang. Actually narito akong Bible pero I take a picture na lang. So morning pamataw na siya jud ang first nga nakita nako. So, your word is a lamp to my feet and a light to my path. So, mo lang to no, and I will balik na ko ang goodness ni God sa inyo. RJ, David, Christine, and RJ, ano ba yung mag-testimony? I think, ano naman? Ha? Napa yung mag-testimony? Napa? Sige, kuya. I-share lang na ako ang kami yun sa kong asawa. Atong anniversary na maghapon. 19 years. Sa kamayo si God na naabot ni 14 years. 19? 19 day! 19 years. Kami, ako sa una, itaw, dalaga kami, cover may trabaho. Wala ko na wala ko nag-expect na mabot may 10 years. Kaya, dalaga ko litaw kami, mag-away kami, nag-away niya na niya. Cover na may board, tapos, ako naman po yung i-share doon sa inyo. Ako alam, i-shortcut. Awayon kay mi, tapos wala din po nag-expect na mabot may 19 years. Kung wala ang Ginoo sa among kinabuhi sa among pagpuyo, di jud mi mabot. Kung kami lang mismo ang bitaw nag-work sa relationship, wala jud. Siguro di mi magabot og 19 years, sorry. Maayo ka ang Ginoo sa mga kay pag humana mong kasal. Nagkuhan mi dayon, naglahi dayon mi, nangita mi boarding house. Tapos wala asin, wala may kwarta, wala may ano mong gigamit ng mga plato, para mga kutsara, katong mga regalo lang. Nalingkamot mi nga ang amuang relisyon, mabot o dili sa mo mismo sa Ginoo pangayo din na namo Lord. Ang Ginoo jud kung utawag ka sa iya naa jud siya, dili lang ingod nga mutuo ka sa iya, mutuo ka applyan nimo buhat. Muna na sa una Catholic pa man ni diri jud ko na ano pagayo. Ako po usap ko sa una ka ulahon nga tao. Maglisod ko pindog basta daghang tao. Pero pasalamat ko sa Ginoo diri patindugon jud ko. Share ko kung say angay na ko i-share kay para ang uban pud ba madasig. Ang Ginoo jud kung mo kanang mutawag jud ka sa iya pag-ampok ka na imuha jud ang angay jud imuha bitong dili mo na mag-ampok ka na para lang maka-ampok ka
yung mga jumbanan buhat. Daghan kay mga trial sa mga usahay. As in piso, wala mi. Pag-ibuhat na mo, kuha na mi, pray. Kaya naman sa Bible, actually, ang Bible diha jud ko na, no? Diha jud ko nakakita o ang Bible naa diha tanan kay mangayo ka, diha jud kang tagaan. Depende sa imong kinahanglanon. Usahay, mangayo ka, dili bitaw ano sa Ginoo, granted ka. Ayaw ka kuan ana. Ayaw ka discourage. Padayon lang. Pray lang. Kay namang usahay mangayo ka nga angay ay dili niya ihatag kay tungod madaot bitaw. Murag dili niya ihatag kay makadaot. Kay sa una kami wala jud ni wala may financial, wala kwarta. Ito primero ngayo niyo kuan sakyanan. Primero kitagaan ng motor. Paghuman ana na pod ang tao mong god naay ka ng plano na gusto mo ana ba mo ang amuha to dili ingon nga moangat mi amuha Lord kay mig sakyanan kay para kamintanan pamilya ni Ami sahay ang pamilya nako makasakay tanan bitaw kanang simba ihatag sa Ginoo ihatag ya ipakapinan kay president daghan kay salamat ako muna usahay kita mga igsoon di jud ta magkuan pray lang ta kung natay pangayoon nga wala gihatag ayaw pasalamat nang gihapon ka kay dili tanan gihatag sa Ginoo kay basig makadaot ta sa buha. Pray lang ta ang imuhang pag-pray nimo dili para lang sa imo kundi para sa tanan. Ang among kaminyoon ang God is center sa among pagkaminyoon jud. Kay lisod kayo kanang salita sa tuwa galingon. Ba diskarita gamay wa na. Magluon na ta. Pero ang Ginoo ang mutras ka sa iya. Kanang mga pangdaot kana paliwala na si mo murag na shield ba. Nga kay burakag na protector. Paliwala na si mo na. Di ka ma-discourage. Ang imuhang mga plano, tuloy-tuloy kay ngano, hindi naman ka minaw sa lahat. Pero napoy time nga kanang usahay maminaw punta sa Ginoo. Labi na karon kung unsa ka maayo ang Ginoo sa kuha. Karon nag-drive ko tricycle. Usahay ni bata. Pero luoy kayo. Di ako lang share. Luoy kayo kay usahay walay pamasahe. Ako ba na tricycle lagi kaya lang. Usay ako kay before ko ay ka morning mga alas 5:30 biyahe ko ana mga alas 8 uli na kong balay. Basa ko Bible. Basa ko Bible ana mga alas 9 hangtod alas 10. Balik na po ko kuan kay drive. Matingala na silang uban ba? Kuana sa kuha. Grabe nimo. Kanang nay nakauna ka sakyanan. Nay nakauna sila wala sila sakay. Sa kuha pa mo sakay. Oh. Ikaw jud kung imo jud i-pray. Pero ay taga ini ka buntag before ko magano. Pray jud ko Lord. Ikaw na ang bahala sa pagpamasada. Ang amuang mga kinahanglanon ang hibalo na ka. Kay iskan, di ko nauna pa lang ni mudaan ang Ginoo na hibalo na jud. Kung unsa ang imuhang mga binuhatan, kung unsa ang imuhang naghibalo na jud siya. Kay ganang ako lang to i-share tong katong bata no. Ipasakay na ko siya. Ihatod na ko siya silang balay. Tingala ko paglibot na ako, ang akong segka na puno. Oo. Nakana ko na jud si God.
Kato siya, gituyo to sa Ginoo nga para pasakyo nimo kay ang naay pasayro dito. Ang uban na baliwalaon ba? Pero wala ko na gunahuna nga makapasayro ko. Ang ako ang maka doon magud ang bata. Doon ang bata na magpaabot. Walay pamasahe. Doon kayo. Wala akong makaano, kung makaagi ko, masakyo na ko na siya. Diha ka makaano. Diha jud nimo maana. Grabe ang Ginoo. Oo. Grabe siya mag-work ang Ginoo. O kato lang, daghang salamat. Happy wedding anniversary no kay Kuya Dodong ang Ate Ami Bangko, 19th wedding anniversary, no? Praise the Lord. So ang testimony no ni Kuya Dong sa tuwa kay usahay, God would use our convictions, our compassionate heart to see a need, and when we are present there natin resources, makaserve ta sa laita. Okay, amen. So karon we will have a short Bible distribution sa atuang mga members. Okay? Okay, so I would like to ask, gihangyo na ko ang mga ginikanan na mention ako sila ni mga butindok. Diri, together with your children. So, gihangyo na ko si Ching, kauban sila ni Ami, si Alma. Bring with you your children, si Jello, Jiho, and Diwata. Diri. And then, linya lang na diri, daan. Si Diwata, Jiho, Alma, and Ching. Kaya mag-distribute ang Bible. So, next is sila ni Louie and Chasa, together with Princess, Prince, and then Dave. Okay, so wala pa, tawagon ako dali. And then, tawagon po na ako sila ni GJ, si Diri, linya, Diri. GJ and Joyce together with Kayumi. Ubanan ninyo yung mga anak. Tawagan po na ako sila si Ryan and Jen Lamos Clemente together with your children Yunoko and Gian. Okay. And also Piadopo and Jade. Tawagon ako si JR and Robilyn Piadopo. Patong ilang mga bata. Okay? Pastor Lee, I would like you to, we want to distribute the Bible sa kulay tawag sa ilaha. Okay, nari pangalan. Okay. O si, kadali na. Si ganito. Okay, si Camino, asa ang mga Camino family? Okay, sa kadali lang. Dili, anak ko sa anak. Pictures, ano po? Tatawa ka di, ayun sa. No. Together with your, mababasa na mo. Nasa mo. Debut. Diri. So, just like what Jesus said, man does not live by bread alone, but in every word that comes from the mouth of God. The Lord is more concerned with our soul, not with our body. Kaya kaya itong body mamatay mani. So, diri. Patungan ko sa inyo mga magpapa. Diri. Pastor Sam, ayun na, diri ka. Lahi na yung mag-picture. Bell. Okay, so, as your teacher and as aming simbahan, it's our responsibility to provide you Bibles so that you will grow in the Lord. So, ginikanan, read with them. Kana tayo mga verses, assignment, every now and then. So, tawagon ako sila ni ano ba? Sorry. Nain pangalan niya, tawagan na. Personalized na siya. Si Princess Ona.
ate una, ate, ang mama wala una. Yay! Okay, so bitaw. Princess, doon na bitaw mama. Princess, si Prince, and then si Dan Dave. Yeah. Alis na lang na ito Dan Dave kong name. Okay. Oh, so dali din iyan na. Wala ka. Iyan na sila. Alis na lang pa ka na. Dan Dave, ka Dan Dave. Give it to Dan Dave. Okay, so actually, in our Sunday school, we have team. Night team na sila by teammates and we have team captains and team members. Okay, so next is the Clemente family. We would like to call on Yonoko Lamoste and Gian Clemente. Pictures up with them. So parents, you have a responsibility to read to them and with them, memorize verses with your children. That is a personalized Bibles. There are mga names sa inyo, ha? You bring that every Sunday when you attend the Sunday school. Okay, so tawag ko na ko sila ni Kayumi, si Jonathan Jan, and Joyce Naromal. Tawagon ako si Jane Piadopo together with her father, si JR and Robilyn Piadopo. Naday ko pero naka-personal na siya isa. Sarap. Naka-personal na siya si Ivy. So, dili ni siya nga, pakabot sa balay, ibutang lang sa daplin, mao ni pagkaon sa tong kalag. Ha? Mga bata, mga ginikanan. So, kadtong wala pa kadawat, actually nag-order na ta sa Shopee additional Bibles. So kadtong mga young people nga walay pa Bibles, ina ko kay we will include you sa ato ang tatagan ng Bibles. Personalized na siya, nanay name on it, ha? Mga bata, mga young people. And then ginikanan, dako jud mo og responsibility sa inyong mga anak nga makaila sila sa Ginoo, that they will be transformed. Remember, ang ingon ang Ginoo sa Romans, it is by the renewing of our mind. How can we renew? How can we be transformed if we will not renew our mind? It starts by reading the Word of God. Basig, we are so much busy with our gadgets, cell phones. That is a trash. So anyway, adtong mag-grade 1 pa, like si Raisin, Irich, si Chantal, and Yusa. So, pas-pas, ginikanan, tuloy yun inyong mga anak magbasa. Ha? Kaya na-notice na ko, even in they are already grade 3, grade 2, maglisten pa og basa. That's why I bought that Bible nga si Evie. Easy to read, easy to understand. Okay? So at this point, worship pa. So we will all request to stand for our closing prayer. Our closing song. Worship the Lord. This is my desire to honor you, Lord, with all my heart I'll worship you. All I am.
Almighty God and Heavenly Father, we are so grateful to you, Lord, for the words that you have spoken today. Thank you, Lord, for your presence. Allow us, O God, to continue our celebration with joy in our hearts. Continue to bless your people, O Lord. Guide them in all their ways. And now the Lord bless you and keep you. The Lord will make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance on you and give you peace now and always. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Manglingkod sa ata for some announcements.